Loite ho, songko homa mi ana lutna, ana tih den ho thu hi nana jah kha diu ahin. Ahinlah tuni nikho a hi pasal mi nga, loicha mi nga hi songko ho mun khat a lut ding ahi atiuvin, amaho jong chu ache uvin ahile, songko hom chu ana bing tan. Abin phat chun amahon jong thao asung uvin, hiti chun meikong hi alehlut uvin ahile, anoi lang agei chun ahung pohkeh tan. Hitia apohkeh na chun aloi u khat chu anoi chun akilehlut in, song chun ana delpha tan ahi. Hichea kilehlut pa chu aloi mi li chun ana huhdoh jou uvem, ahilou ahile huhdoh jou louva ana thi den tam, ana veu hite. Achesa 21st December, 2002 kum chu ahitan. Hiche laitah chu dap laitah ana hi in. Hiche nikho a chun Brandon, Christopher, Gus, John, Jeremy, hiche loicha nga ho hin hiche nikho jan a chun songko ho mun khat a che ding ana tiuvin, ana kihouvin, plan hi ana gong uvin ahi. Hiche songko homa chu koima ana che khalou chu ana hi in, amahon jong hiche ni jan a chu che a hung kile loi ding hi ana tiuvin, hiti chun plan agong uvin, jan a chun ana che tauvin ahi. Hiche lai vel a chu songlei lah, kolse lah ngen hi ahi in, thing kiti ho hi aum pon, amaho jong chu ache uvin, keng lama ichan ache u ham chun akhop set jeng uvin, hiti chun akichol pah uvin, ache ache uvin ahile, hetman lou kah hin hiche lai mun chu agalhung tauvin, amahon jong kohom sung chu ave uvin ahile athim lha jengin, hiche lai vel a hi til lai a chun tui ana longin, ahinlah nisa sat jeh ahin tu ahin tui aum tapon, akang chep jeng tan. Mun sang ho jong chu song ngen hi ahi in, thingphung kiti ho hi aum pon ahi. Hiche loicha mi nga ho jong hiche lai mun ana che u chu amaho adinga hi boina khat chu ana hi in, ahinlah amahon akihet pouvin, hiche songko alutna diu hi asung hi athim lha jengin, black hole tin jong akihe in, hiche songko hi anoi langa iche suh ahile chena ding atamin, ahinlah hiche laitah chun hiche mun khat a hin song lentahpi hi aumin, hiche song chun hiche songko hom chu atingin ablock in ahi. Amahon jong songko hom chu ave uvin ahile, song lentah aum chu ahin mu tauvin ahi. Hiche song hi mihem in aga lahdoh thei chu ahipon, machine um henlang machine a kiladoh lou vang chu lahdoh thei chu hintin, amaho chun ahung masang uva kona songko homa song um tei inte tia ana ginmo thim jeh uva chun thao ho hi ahin kipoh uvin ahi. Amaho lunggel a chun hiche lai songko hom sunga song um chu thao kisung henlang, kihal henlang hile, asunga hi gas um tei ding ahin, hiche gas chu ahung poh teng chule pohkeh ding, ahung pohkeh teng hiche song um chu ahin semdoh ding ahilou ahile chip gam ding, chutah teng chule ahung dap lang teng lut ding tia hi agel u ahin, hiti chun Brandon in jong thao apoh ho chu asung lutlut tan ahile, hiche thao chu alung lungin anoi lang kisanin alung tan. Chomkhat jou chun amahon jong mei chu ahal uvin, hiche songko hom sung chun alehlut tauvin ahi. Songko hom sunga mei alehlut nu chu second ijat ham chu athip chet jengin ahile, amaho jong chu alung adong uvin, anai uvin, mi khat pa chun anai dihset in ave uvin ahile, chomkhat jou chun songko hom sunga kon chun ahung pohkeh tan ahi. Hiche ahung pohkeh phat na chun apam lang chu akhu lah jengin, akong lah jengin, hichea chun pasal khat pa anai pa chu songko hom sung chun akileh lhah in, adang ho chu anung lhu uvin ahi. Chomkhat jou chun amaho jong ahung thou uvin ahile, amaho lah a mi khat umlou hi chu ahin he tauvin, hiti chun anoi lang ave uvin ahile, song chun angai bangin hiche lai songko chu ana block nalaijin, ana huh nalaijin, aloi akilehlut pau chu amu pouvin ahi. Aloi akilehlut pau chu hiche song lentah um anoi langa chun ana kileh lha paipai in, song apohkehna adi ho chun ama chu avoh in, ama chun cha ding ati jongle achap thei pon, hiti chun apeng jengin ahile, aloi ho jong chu alung adong uvin, chomkhat jou chun hiche songko hom sunga chun akithol lut uvin, akohom neona a kon chun ave uvin ahile, aloi pau anoi lang peh a song neocha cha hon avoh chu ahin mudoh tauvin ahi. Aloipa amu vang uva chun amahon aloipa masanga song lentah ladohna ding manchah imacha aneilou jeh uva chun aladoh thei pouvin, hitichun avetho uvin, amaho jong akihoulim uvin, mi ni chu emergency team ho kakou ding atin ache lhon tan. Amani chedoh chun mi ni chun aloipau chu ahou lhonin hitichun anga lhonin ahi. Phat ache che in dap jong hi adap lheh jeng tan. Hetman lou kah hin emergency team kakou ho chu ahung lhung tauvin, amaho hin manchah jat jat ahin kipoh uvin, ahung lhun lhun uva chun pasal khat pa chun gavet pai ding atin, hiti chun khao chun akijut lheh in agave in ahile, anoi langa upa Brandon ama chung lele a chun song lentah pi jong hi ana um in, aman jong hiche lai hom a kon chun aga kho in ahile, Brandon chu song neocha cha in ana delkhum hi chu ahin mu tan. Brandon hiche ho in adelkhum jeh chun chat jong achat thei pon, apeng apeng jeng in ahile, ama in jong amu u chun alung aseh in ahinlah, apet pet na gangchel a lahdoh thei ahilou jeh chun ima alo thei deh pon ahi. Brandon jong chun, koiman eihuhdoh jou taponte, kithi tante tin agel in apeng in ahile, aloi hon hiche apen gin ajah uva chun, Brandon hi sohcha taponte tin agel uvin, amaho jong chu amitlhi u along jeng uvin ahi. Emergency team hon jong Brandon chu lahdoh tei ding ati uvin, mi khat pa chu aga kum in hiti chun, achunga song dih um ho chu ahin ladoh, ahin ladoh, ahin ladoh in, ajona song len pa bou hi akivat tan. Hichea chun Brandon umna kom hi aga pha tan, aman jong aven ahile, Brandon chun alel val jeng, athi ding bou ahitah jing jeh chun, ama jong chu gana thei bangin apam langin ahung potdoh kit in, aloi ho koma chun, Brandon hi kilahdoh vah lou ahile thi ding bou ahitai, alel val jeng tai tin, aloi ho kom chun asei tan. Hiti chun emergency team mi ijat ham chu asunga chun alut uvin, hiti chun amahon jong hiche song len pa chu lahdoh tei ding ahi atiuvin, khao khat ahin akhit uvin, song len pa alahdoh jou uva chun, mi khat pa chun Brandon chunga song um ho chu aman jong athaidoh, athaidoh in hiti chun, khao a hin Brandon chu akhit kit in, Brandon chu akaidoh in, ama jong chu akijut touvin, hiti chun Brandon chu aladoh tauvin ahi. Apam langa Brandon alahdoh jou uva chun, medical team in Brandon chu oxygen asuhto peh uvin, hiti chun ajen uvin, aboipi, aboipi uvin ahile, kho jong hi ahung vah tan ahi. Khovah jou ahin, Brandon aloi ho chun, Brandon ahinna chu 10% bou ahi dan chu ahin he tauvin ahi. Ama tahsa sunga hin broken bones ahin, a kidney a fail in, chule anoi lang adap val jeh chun hypothermia jong ahung hidoh tan. Hiche jeh chun Brandon ahindoh ding, asochat ding hi tahsan aum be pon ahi. Hiti chun agana thei bangin lou in alhut uvin, lou in alhut uva chun operation abol uvin, chomkhat jouvin doctor hon aseinauva chun, Brandon chu sohcha nante, kihuhdoh nante, ahinlah atahsa recover bolna ding hin lha ijat ham ngai ding ahi tin ahin sei tauvin ahi. Brandon aloi mi li ho chu akihoukhom uvin, hiche lai muna achekhel dan u chu aseijuvin ahi. Loite ho, tuni nikho a Brandon chu nang ga kichan le chun, hiti chun boina khat toh tale chun, hiche pet don tah chun ahing dingin nakigel dem, ahilou ahile athi dingin nakigel jing dem? Nalunggel comment a nahin sei dingin kahin teme. Hichan hin thusim akichai tan, ajona chan ahin ngai jouse nabonchauva chun kipah thu kahin seiyin, video thah ahung kit tokah sen ana ngah jing uhite.